pwede pang i-improve sa mga masunod na aldaw. Opo. Saro po sa naging problema natuyawan mga taga-syudad ning Nagatabi, Sir Manny, ini pong mga magurang na enterong nagsusurusuan para makakuaning module. Kung hilingon po nga nindo sa video, halabao na maray and dai po nasusunod ang social distancing kasudma. Actually po, kasuod man, nahiling ko man ito, lalo dyan sa Camarines Sur National High School. They na-observe yung social distancing. Pero nagsabi man ako na niya ko ang dapat na bantay bako lang sa laog kang school kundi pati na sa luwas. Siyempre, sa luwas kung dahil naka-observe, kung may possibility may infection, di makakabot manggiraray sa laog. Pero ang napag-ulayan mi po ni principal, saka ang iba pang principal na nagkaigwang problemang similar ka ini, is sa mga masunod na gigibuhan ng adjustment. Opo. Actually, pigbanga naman talaga nga ni itong mga aki na umagurang na mga dyan. And igwa pa kita ng mga pick-up center sa mga barangays para talagang maiwasan iyan ang congestion kang tao na makuha kang module. Pero dahil manggiraray maiwasan, kasi ang magurang baga, minsan nagmamadali man ang kada saro. Kaya ang point dyan, yun ay ng tunay na implementasyon. Bako na lang ining dry run. Kaya sabi ko, yun ay ang tunay and then in the process, magigibuhan man po siya ng mga paagi. So, kung halimbawa, so na-assigning arog kay ning sinararo, pwede bang barangao naman para mabanga man so congestion kay itong mga maarabot na magurang. In fact, ang iba po, kayan, ang design po kayan, bakong gabos lang mako aning Lunes. Ang iba po kayan mako aning Martes, mako aning Miyerkules, Biyernes, mga araw kayan po, iba-ibang aldaw. Pero po, ngunyan sa primerong kuruanan, siyempre, although binaranga man, so iba pang aga, so iba pang hapon, o may iba-ibang oras, kundi tadakulon baga talaga ang eskwela dyan sa Kamhay. Kaya talagang nagkasarabay-sabay manggiraray. So sa mga masunod pong aldaw, mau-obserbar na po yan. And then, inaasahan may man po na bako lang sa mga personnel kang eskwelahan ang mapartisipar dyan, kundi pati na itong mga official kang barangay na kung saan pinagigibo ining distribution kang modules. Sir, good morning. Si Ron Enon Tabi ini sir. May kuwang ka mo, may data ka mo na pugol ngunyan na digdi sa naga, may mga eskwelahan kita na online. Igwa po kami ng record kaiyan. Sa secondary po, ining Camarines Sur National High School, ining Naga City Science High School, saka ining Leon Mercado High School. So iba po, may blending man po giraray sinda. Igwaman inining mga internet connectivity. Mm-hmm. Pero si iba, dahil man sinda ning itong inaapod tang organized classes. Kaya, halimbawa, so teacher sa kasi estudyante na igwaning connectivity, although naka-modular sinda, pwede man sindang partly nagkakaigwaning exchange of communication sa paagi kaining online. Opo, ano ang assurance digdi kan DepEd na ining bagong sistemang sa tuyang gigibuhon na pagtukdo, ano po na assurance na talagang ang pagkanod po kan mga aki yaon? Ini pong mga, kasi ang general default, dominant default ng learning modality, iyo ining modular na igwaning printed, pwede man na virtual, na kumbaga module manggiraray, kaya lang kung mayong connectivity, so sa panahon na may connectivity, makaka-access ka kang module. Mm-hmm. Kaya iyo po yan inaapod na modular, pero virtual, parang online. Ngunyan, ini pong anapod mi ka ini, SLMs, self-learning modules. Yan. Ang nature po ka ini, kaya may nakalag dyan na self-learning. Ang assumption po ka ini,
kaya siyang trabahuhon kang aki na maski mayo siya ning teacher. Pero dahil taman nga ni may iwasan, siyempre, dahil man pwedeng mayo yan ning hapot, dahil man pwedeng mayo yan ning kadipisilan, siyempre may mai-encounter man giraray. Siguro si itong mga eskwelaang mga talaga mga mabilis ang pick up, kaan sa indang mga pigbabasa, madali ninda iyan masimbag. Pero itong may mga challenge na aki, kakaipuhanan manggiraray ninda kayan ang assistant. So, pwedeng mag-assist sa indaan magurang, pwedeng so kapamilya, and then, part po kan sa muyang strategy is, sinda po igwa yung mga contact po sa indang mga teachers. Kaya pwede sinda mag-text sa teacher kung halimbawa may mga mahalaga sindang kahaputan. And Opo. then, ito Sir Manny? pong, yes po. Oo. Kasod ma po, saro nga ni isa naging problema, ini pong pagruso ka na mga kamagurangan. So, ano na po ang gigibuhon mo niyan kan DepEd para dai na po mautro and ipautob man giraray ang social distancing po? Ang mga alternatibo po kayan, base manggirar sa pinakang original na plano. Nagkataon lang na sarabay-sabay so mga magurang, kasi sabi ko nga ni, ang excitement, yaon po para sa gabos. Bako lang sa eskwela, bako lang sa teachers, pati po si mga magurang, mga excited man. Takasoob mga ni, may saraw kong magurang na pag-uli ko na agihan ko sa harong, bago ko nagabot sa harong, may nahiling akong sarong aki na, ano niya ako, may module ka na, iyon na po ngaya. Ano nagpong ka na mag-adal, iyon na po ngaya. Tapos nagsimbag si magurang. Ay, iyo ngaya. Sabi ko nga niya, kung mahalagang mensahe ko sa inda, sabi ko, tawanin doon ng oras, saka espasyo ang aki na mag-ibunindan sa indang pag-aadal. Tapos sabi nga ni sa kuya, baka nga ni ngaya mga Webis pa lang, makakasubmit na kami kang module. Advance, matindi. Oo, medyo marayman so reaction po. Sinibahan ko nga ni, siguro niya ako, kasi ang kaulay ko si Lolo. Sabi ko kayan, niya ko, matibay niya ako ang matuktong Lolo. O, kaya mayroon po si reaction. Pero po duman sa itong sa social distancing, ang mga remedyo po kayan, kumbaga kung paka-divide po ninda ka itong mga grupo or mga magurang na ma-claim ning modules, medyo dakul pa, siguro kaipuhan pa itong bangaon. So mag-set ning ibang oras or ibang aldaw para sa pag-release. And magkakaigwa na po siya ng parang regularity. And dagdag pa kayan, kasi ang Camarines Sur National High School, naglag po sinda ng mga pick-up points sa mga barangay. Kaya bako lang actually pagruso bako lang sa school, kundi pati po duman sa mga station sa mga barangays na nagsirbing nindang pick-up point. Medyo may mga pagruso. Kaya iyan na po ang babantayan po kayan. And siyempre po, maski nga ni po baga kita minsan, dahil kita aware, dahil na pala na-observe si social distancing. Kaya dapat, sabi ko, dapat sa mga kung saan man na mga gatherings, dapat sa mga working committee dyan, itong mga tao na nagmamasit para ma-observar ining inaapod na social distancing. Okay, Sir Manny, last na lang. Igwanin na kahaputan digdi na ang grading system pag-abot sa module, di siyempre itataw-tabagan na may mga gigibonan akin pagkatapos isasubmit. Ano ang assurance kani na tama ang magiging marka kang teacher? Lalo na kung may mga pagduda na tibaad ngayon nagsisimbag, pwedeng si lolo, si lola, o kaya si mga kapamilya na bako man talaga si estudyante nagsisimbag. Actually, kasod mo po, yaon digdi igwa kasod mo po ng nationwide kick-off virtual opening ceremony ang Department of Education para sa opening ng klase. Kay riba po sa active na nag-participate kasugma sa virtual activity ang DepEd Naga City. And nakabase po digdi sa tuya si Undersecretary Diosdado San Antonio saka si Director Gilbert Sadsad. Yan po kami kasudma sa Camarines Sur National High School. And ang mensahe po ni Yusek appeal sa magurang na kung pwede
So mga aki manggirarayan mag-answer kan mga dapat na answeran dyan sa modules. And then, yung nga sinasabi na dyan ta mahihiling. So itong klase ning kasi pigtutukdan tabaga sa eskwelahan ning mga good manners and right conduct ang mga aki. So dyan taman mahihiling na kung papaano isagibo mismo sa harong ang pagkanood kan mga aki. Kita bagang kaming mga teachers, yaw na naputol dahil ta ulit ano. Okay, tabi mga tugang ang kinakaulay mingon yan si Division Superintendent Manny D. Guzman ini may connection sa pagbubukas ning klase kasudma urog na po igdi sa laog ka na syudad ning Naga. At least na ipaliwanag niya and igwa na po sinda nga gigibuho na paagi para daina po mautro magruso ang mga kamagurangan sa mandainlain na eskwelahan igdi sa laog ka syudad ning Naga. Okay, partner? hello. Sir, naputol lang kita. Balik lang kita, sir. Naputol Ano po? Sige po, dagos kita duman sa explanation about sa... Duman Opo. sa pag-answer kang module Mhm. na sinasabing o an appeal kan sa tuyang DepEd na kung pwede an magtrabaho manggiraray kayan sa mga aki. Ta iyon dapat makan. Ngunyan, kaming mga teachers, yaon an sa muyang pagiging seryoso na ang mga aki makanood. Lalo kang panahon na igwa pa ning face-to-face. So habang nasa school, yaon an sa mong pagdesider na makanood ang mga aki. Pero kung hahaputon ta, sa level kan magurang, pag hinapot mo sinda na gustong makanood ang aki, mas halangkawan sa indang desire na ang aki makanood. Kaya ngunya na yaon kita sa panahon na ang aki maadal na yaon sa indang custody, siguro dyaninda mapapahiling dahil igwa na sindang active na participation para mapatunayan na sinda desidido man na makanood sa indang aki. Kaya, so bagay na dahil pwede tukduan, dahil na pagtukduan. Pero, para sa kuya man, ini personal ko, Opo. mayo man maraot kung tukduan kan magurang, an aki, maski na sa pag-answer. Ang mahalaga, pagkatapos na tukduan, mag-answer, so aki nakanood. Kasi ang pigihiling ta talaga baga dyan, so pagkanood kan aki. Mhm. So magtama man o magsala, so answer niya dyan sa module, ang mahalaga. So na-absorb na idea kan aki na naging parte kan sa iyang pagkatao. Iyo po baga. Mhm. Halimbawa, dahil tinukdong kan magurang, Dahil lugod makanood. Dahil man maka-answer. So answer sala. O kung tinukdong kan magurang, di nagkaigwaning answer. Pero nakanood man si aki. O di ari na mas magayon dyan. Mhm. So maski tinukduan, tinabangan kan magurang, ang pinakamahalaga po, so aki nakanood. Kailang ang naabangan ta dyan, Sir Manny, pag-abot kan luwas kan resulta kan mga anor. Taigwanin mga magurang, sa totoo lang, kuyan, talagang very konsinda sa... Awarding. Oo, konsinda mga ki. Yan daw ngayon si kuyan, maluya-luya sila, mga kanag-aging taon. Ngunyan ngayon, nag-ano, pagkangalas man siguro niya. po. Yung may mga bakit, Sir Manny. Siguro po, nadadangog nindo na actually sa mga press briefing baga, press conference kang DepEd, nadadangog ta na garo ipigtutulod nga ni ining pagmarka sa akin na ano lang, pass or fail. Dahil nga ni dyan sa baka, dahil man talaga matunay na ma-measure itong tibay kang aki. Kasi baka sumagurang ang matibay, bako man so aki. Iyo. Iyo po baga. Pero po, kasuod ma lang, igwa na pong nagluwas ng DepEd order. Halawigon po kaya, garo lampas 300 pages na nagsasabi, yao na po duman nakalaag kung papaano susukulon ang pagkanood kang aki. Aradalan mi pa po yan and magkakaigwa pa kami kaya ning orientation, training para sa mga teachers. Tanganing ma-implementar mi po yan kung papaano susukulon ang pagkanood kang aki. Kasi dahil na iba si proseso kang pagtukdo, so, posibleng may iba man si proseso kang pagmarka sa inda. Sige po, sir. So, kuha kita, nasa pag-adjust kita sa kung na ongoing an klase ta, isay man an yaw kita sa pinag-apod na new normal. Gabos kita nangangapa sa bagutang sitwasyon ko niyan, sir. Iyo po nga. Ang mahalaga, kita nagdidesider na may mag-ibo kita.
And ugmaman po ngani kami kasi grabe man ang pagdamay, partisipasyon kan sa tuyang mga partners. Lalo pa na po kamo sa radyo, nakulang marayman po sa indong tabang na ipahayag ta sa mga namamanwaan, sa mga magurang, kung ano ining mga kalakawan ta, na kung hihilingon ta, para man ini sa tong mga kaakian, para man sa tuyang mga puturo. Kasi magururang naman baga kita, magkaigwa kita ning bagong henerasyon, dapat mas maray sinda kisa sa tuya. Sige po sir, salamat na maray sa pagpa-honor po ngunyan na pagkaga. Itabi, salamat sa man po Sir Ronron and Ma'am Olive sa pagtaon nindo ning oras para sa kuya. Ayan po, ayan ang mabuot na SDS Division kan Naga. Superintendent kan Yan, Syudad ng Naga. Sa Tuya Nakaulay. Thank you sir, good morning na lang dyan sa DepEd Naga. O pa, yan pala Ma'am Olive, so bago pighapot kito, tigwa maganing, lalo na itong mga sigin barantay baga dyan. Oo. Ay, ako ngaya, consistent ang aki ko, takuin ngaya yan. Sige, pasirikatan yan, partner. Iyan daw ngaya Tapos si... pag nagbaba lang ang aki niya, questionably na yan sa mga sa mga teacher partner. Iyan daw ngayong aki ngayon ni Madide kasi nang yung magpapagsabi-sabi, maluyahon man baga ngayon, tapos ngayon niya, biglang ngayong nag-ano. O, yung baga na ulay-ulay dyan. Dati man ngayon maluyo, sinasakit nga ngayon magbasa. Kunyan ngayon, nag-ano, siguro ngayon, kaya nataunan ngayon, wall-clock ngayon si teacher. Ayan, yan bagaan. May mga pairarong palan, partner. Iyo. Pero kunyan talaga, dyan yan matitesting. Kung talagang adyante. Iyo. Siguro ngayon, bakalan ngayon bag ngayon primadonna si teacher ngayon. Pagkaya pala ngayon, bago ngayon na bag ngayon ni teacher. Oo. Saka partner, saro pa, dyan man yan matitesting ang mga maestra. Kasi risado mo ang mga maestra kung may favoritism. Kung sipig, anuhan niya partner, sipig tutukdoan niya, pag sa mga summer class, duman lang siya nakatutok. Nakapokus. Oo, duman lang talaga. So, Pipirang estudyante. Igwa pa ning itong sa tutorial, baga. Nagpapatutor sa Oy, iya. day ka mo nang maguli ngayon ta tuturok-tukluan ta kapang hayat yan. Ay, gigon style ka yan. Standby Erne, pagkatapos igwa naman na sistema na kada pag birthday kang May pa-cake, may pa-cake. Cake. Ano ngayon Oo, gusto oo. mo ngayon, ma'am? Ma-report na magaling sa luwas. Yan sa linya, si Ernie Marpil. Ernie, please come in. Mama Obilib, Ron, good morning. TV kita tadi ya. Pagkato ka sa TV kita na yun. TV. Ya, TV. Oh. Ganing, ya, hugay-hugay mo na. Yan. Open na ang mga plans sa plaza sa Libanan. Pero nung napaparibay ning spaghetti, mahalon ba gayan? Inus na tong digdi sa display na sa plaza. Natong to o tanom? Tanom. Tanom. Hindi sa plaza, may hiling mo na. May hiling mo na ang presyo, may tan price. So, dahil na madidipisilan. Kaya nagluya si Barter. Hayagan na ni Haros Ning, kung Sarandao. ma-birthday pala ning itong, Ning, kung ma-birthday pala nitong aki mo, isusok mo lang ang mga natong sa spaghetti, lumpia, sutanghon, o dahil ka ng problema sa panghanda. Pwede na yan. May mga lalong-lalong pa man. Yan. So, ayan ang style like niyo sa skating ring kan Baluan ng Libanan. Kung early in the morning, yaw na ang mga masitas na paninday sa plaza, gumaga natugutan na. Ang pinakabang presyo, ang datong 20, ikumpara mo sa paroy na 12. Kaya ka pa, anatong na. Yan. Kaya yan ang mga display din. Ultimo ba itong bungang tigmamama, anahaw, kuyan yan, 10 pesos ang taro. So, may presyo. Yan ang mga, bayit lang atong na. Sir, abiro, sir, kani, guraan mo ang mga presyo kaning sa imong iling tanom. Yan, Palmira, guraan ng Palmira. Ako mo yan, yung Palmira. Wala po na sa kuya mga kuya. Ano pinagana mo na pagtinda kaputin? Ano ang pinagkakong presyo sa imo? Yan na tong kaladyong na... Kasi rin pinta lang po yung apat na variety na ang tarong masitirang yan. Masing manikwenta. Oo, apat na variety na po kayo ang tarong masitira, apat na variety. Oh, Talagang 50 lang. Tara mo na, Philippine. Iyo po, Ulitin. yun yan.
Kinagana mo man ako, pinapirangalaw ka na. May mga tulong sa raod na mapuli butter tinda. Oo, nakakagurado ko, nagkagana siya mo doon. Kaya man po nagbababa sa 500. Ay, okay ano. Kung nag-uumaka, kumustahan sa dati ang parauma? Kumpara sa... Mas maray na po ning nagpa-plantation kaysa sa nag-uuma. 500. Oo. Pataya. So, sa madalian lang po yan na magpapasa. Akala ko ang kaladyong 2.5. Itong pink ka lang yung payo ka to. May na po. Ito pong ping na ito, 150 lang po ito, hindi subago. Oo. Payo na, ubos na. Ubus na po ito, ping kaladyo. Yan. Pero Nagbaba pala ng presyo ning. Dati ba nahiling ko sa Facebook 2.5. Hindi po, barato lang po hindi. display na rin ron. Display na rin. Ako na rin ito. Barato lang po hindi. Kaya iba po, imbis na barter, hindi lang sila nadalagan. Kaya mas po barato. Oo. Ano ang bayhati? Ibayan pa daw yan ng spaghetti. Pero sige na. Dahil na po. Yan rin ang mga tindaig kayo. Araw ka ng oras, nagigit ng tao. Pero suwago, sagan si... Imagine mo, may 1,500 yung nabukakal. Na big... Kaya, 1,500 pasayaan para tinda. Minhuli na mag-reben kung saan nagilid-gilid. Tapos nagkakasuot sa saadan. Kaya ang resulta niya, honestly, sa may plaza, ang sabi, marirahay ta, nagbarabarato-an ratio kaysa duman sa online. Pero di magkakaroon na wala si online, itong barter. Kaya lang nagluya, dinhulita, nairig din na sa plaza mga paratinda, mga parabakal din pasitas. Thank you very much, sir. Yan po sa itong report. Ini po, sir, ni Marquis. Salamat, Ernest, sa imong report na yan. Bangon Banwan Report. Bueno, eksakto ng 20 minutos antes na magabot ang alas 10 nin pagkaunto. May nakapila naman kita nuli nin alabao na komersyal. Ha? Ay grabe ang komersyal midigdi sa Samoyang studio. Sige, mga komersyal lugod muna kita tatyan sa Samoyang pagbabalik. Makaulay ta si Kagawad Libby Santa Ana. Tamay hinaing si Kagawad Libby Santa Ana. Bako ngayang makatawa ang ginigibo kan Naga City ngunyan ining pag-obliga na magkaigwanin na QR ID ay kamuna sa nangayan sa Indo na ngayan Naga ngayan tanay na ngayon kami mabakal ngayon sa Indo ning paninda. Yan ang mga concern at yan pagkatisinsigdi senior citizens na gustong magpaabot sa Naga City Public Market o kaya man Naga City People's Mall na kung masital kamo o kung magsital garo mga oragon, mayo nin mga respeto sa senior citizens, naghahanap sa nanin ID sa Isalbar. Yan, sige kita ipaabot ay ni ki Monflorindo sa kudki ko yan, ki retired police officer Elmer Pitaliano. Tasya bagan head kan security kan mga naka-assign dyan sa Naga City Public Market. Ano ba pa mga isyo? At yan lang sa Samuyang pagbabalik. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Gusto mo bang pumuti? Gusto mo bang Fresh Organic Soaps? Kahamis Fresh Organic Soaps. Ito ang natatanging 2-in-1 organic na sabon na kojic na may glutathione pa. 2 kilalang ingredients na kinikilalang may bisang pampaputi at pampakinis. Kaya mga kumare, subukan na ng mapatunayan. Kahamis Fresh Organic Soaps. Totoong makinis, gandang kahamis. Sa kahamis, ibabalik ang malabibi mong kutis. Mabibili sa The MSQ Supermart, Cabral Bicolandia Supermart, CBS Convenience Store, Quick Stop Convenience Store at sa ibang drugstores. Kahamis Fresh Organic Soaps. Babareta, wais at mura, serve babareta, ang wais choice. Wais sa linis, wais sa presyo, wais bango ang laban mo. Serve bareta, mami ang kapartner mo, laban sa mundong ito. Labadami, labadan na yan with Surf Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Babareta, serve babareta, ang wais choice. 'Cause I break the mold. Down I get up, I turn to go. My hair must say I get up and face the day.
rayuma, arthritis, at masakit na katawan, itapal sa talampakan ang Biopatch. Mataas na kolesterol, high blood, at diabetes, itapal sa talampakan ang Biopatch. Stress at di makatulog, itapal sa talampakan ang Biopatch. Itapal sa likod for back pain, itapal din sa binti. Pag namamanas, itapal sa magkabilang talampakan ang Biopatch Forest sa bago matulog. Para sa maginhawang paggising, ang Biopatch ay mabisang pantanggal ng toxins ng ating katawan. Kaya sa susunod, i-Biopatch mo na yan. Biyahe na naman sa init. Nakakawala ng freshness. Sa new Surf Fabcon with Sunbloom Technology, basta na arawan, nagbo-bloom ang bango ng damit. Ang bango! Kaya go lang ng go under the init. Lemex na! Kawawang batay, lumo, hinika. Parado ng salbay, plema. Kiss yan! Sarap na sa orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Luis? And Alex for Rexona. Ulan. Basang-basa. Parang kilikili mo. Kakahiya? Ligo lang, kulang. Chamba, chamba. No to chamba-chamba! For 10 times more protection from asim pawis than regular soap. Use Rexona every day! Laro sa labas? Ngayon, sa loob muna. Chikahan with friendships? Chat na lang muna. Sa dami ng mga pagbabago, ito ang good news sigurado. Ang Bear Brand Swap, 10 pesos na lang. Totoo! Ang Bear Brand Swap, 10 pesos na lang. Parehong tibay resistensya nutrients, ginawang mas abot kaya pa. High in iron and zinc. At may 100% vitamin C base sa Reni. Tulong para sa immunity. Bear Brand Swap, 10 pesos na lang. Tibay refers to vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from July 1 to September 30, 2020. For DOH FEA CFRR promo permit number 2068, series of 2019. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. New Lifebuoy antibacterial soap, now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Babareta, wais at mura, surf Babareta, ang wais choice. Wais sa linis, wais sa presyo, wais bango ang laban mo. Surf Bareta, mami ang kapartner mo, laban sa mundong ito. Labadami, labadan na yan with Surf Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Babareta, surf Babareta, ang wais choice. Pangarap, hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Banwan! Bangon Banwan! Bueno, mga tugang, balik kita sa satoyang program. Eksakto ng 15 minutos na lang antes na magabot ang alas 10 na pagka udto. Ay congratulations sa tuyang marketing. Grabe and commercial ta sa nasyonal. Ay kung maglangog ka sa kabos na radio station digdi sa Naga, kita lang ang tingo kita partner ang pinakadakul na nasyonal. Isipon mong pigpiplay kinsing magkonsuelo mo ulit ka na kaging aldaw si Senior David Dulyan. Doon yung naghahalat kan sa iyang chismis is my business. Ano kang sa kalabahan kang commercial nakaidlip. Ha? Oo. Naka-idlip. Nagta-time check na niya ko, ika na. Akala ko ngayon sa aratyan pa ngayon. Kaya makonsuelo. Yan ang
laba kan sa tuyang komersyal. Sige, palaguntan mo na ang report kan sa tuyang mga pag-ariba. Nagpaabot sa tuya ng reklamo asin ta adew kay na mayo kay mo niya si tagapagtaram kan northbound jeepney terminal ini bagang biyahe kan Tinambak, Calabanga, Magaraw, Magaraw tapos Tanaaman anayawon diyan naka sa may Bagong Bayan Sur naka-base sa indang kuya na sa indang terminal kay ni mga biyaheng Tinambak tabi ron grabe plan ang mahal kan pawasay dyan na pinagisingil kan mga driver sa konduktor kan sinambit ng yan na ruta. Pinag-confirmar ko nga ni Duman sa saro sa mga nakaulay ko kasubago 100 pesos ang ginibong 50. Yan nga na sa kulang. Isa yan haling kuya na yan taripa. Hali sa LTFRB o sa diri sa ng diskarte? Pero duda ko tabi ron sa diring diskarte kaya kung compare parta pa ni sa tagapagtaram kan northbound terminal si Mr. Avila posible nag-aarim ng kayan kung ano sa 50 gayo ang pigahatan. Mayo na dyan si Kuyan si Kuya Larry, tama? Laring Bicolano. Ay, agar man na siya digdi pero pag man na digdi sa may sa may likod kan Kuyan kan jeepney terminal ano man lang karo kay Sharong niya, harani man lang kay tabi Aaron, baka may yung mga garis itong posisyon dyan sa asosasyon kay niyong northbound jeepney terminal. Kaya sabi, nagano kay si Mr. Mr. Avila, maghalida, may piglakaw karo ba kasi LTFRB na naman, aram kay siya tagapaglakaw, kumpirmaron ta na lang niyo sa baka sa aga or sa mga masunod na programa, ay niyong pinag-apaabot sa itong reklamo kay Sharong Concerned Citizen, na talagang mahal-mahal ang pinaghahagad na na pamasahe kay niyong mga jeepney terminal ay kay niyong biyaheng Tinambak. Sana maaraman kan ko yan kan liderato kay ning ko ni kay ning niyong northbound jeepney terminal particular na ang Tinambak sa Camarines Sur na nagabiyahe diyan. Kaya yan baka sa aga mapuntahan ta si Mr. Avila. Members sa tutabi itong mga dagdag informasyon, bali narisa ko duman, si pagbisita ko kasi bago dyan sa Barangay Hulkan na Barangay Concepcion sa Kenya, talaga pala na nakinupuna naman ang paglinig sa mga kambusan doon. Na mas ngani, sa maabot na November 29, October 29 hanggang November 4, mayo ning mabisita, alagad ang mga tauhan ni Engineer Joel Martin kay ni SWMO luay-luay nang pinagpupunan ang paglinig. Aram mo talaga traditional na ba kaya yan na pag nag-aabot ang undas araw kay ni mga panahon pinagpupunan na ninda. Siguro talagang mas ngani mayo ning pagbisita sa maabot na pitsa uno kan bulan na Nobyembre pinagamahay manggiraran ninda na mahiling na magayon ang pinakadakulang sementeryo digdi sa lugar siyudad ning Naga. Amari ko yung mga private na mga cemetery talagang haros yan sa all year round yan na perming malinig dahil ko ng maintenance. Kaya lang, ini yung mga public cemetery, particular na ini sa Concepcion, talagang kuminsan, dahil naman nga hali-hali man bago malinigan, kaya nagalang daw ang mga doot. Pero sa ngunyan, luay-luay na nindang pinagpupunan ang paglinig. Malangani pati mga parapadyak, obligar na dani, Kapitan Winrig malos na magtabang sa paglinig. Kaya itong gilid ka itong sa indang pinagpaparadaan na padyak duman, kuya na, ning magayon, ang kuya, malinig ang sa indang lugar na ito sa gilid kan na simenteryo. Kaya ngunyan, ang grupo kan SWMO, layluay na pinagpupunan, masingani mayo kita ning mga bisita sa maabot sa pitsa 1, hanggang pitsa 4 kang November, talagang pinagmamaot manggiraran nila na maging malinig. Nangari pagpinisita, sa maabot na pitsa 5, malinig pa manggirari ang sementeryo. Yan nga ni, sabi ko, ang kasuguan na yan, nationwide yan na ipapautob kan sa tuyang gobyerno. Ikadiklar sa location, Inamarcil de la Cruz, gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report! Salamat Hila sa imong report na yan. Sa totoo lang, iyan ginibong iyan ngunyan kan local government unit na sinda magpalinig sa Campo Santo. Dapat haloy ng pigibo iyan
ano man kan magpalinig kaning duwang aldaw, ining sa mga personahes kan munisipyo na ang trabaho talaga magdinig, ay iyon na dapat maglinig sa kampusan to dahil nahalatumpan itong mga kapamilya. At may mga beses na pag mayong kapamilyang malinig, iguaning maati, day pantay. So kung may ugaling yung bagang kung isa si mga mayong naghihiling na tao, tatambakanin mga ati. O yan. O, sa hiling ko, small time yan sa local government unit. Pati nga ni pagpapinta, pwede pang asumeron yung kan LGU, taga sino naman ang budget na pwedeng konsumuhon dyan. Bueno, so bago nabanggit ko sa indo na makakaulit na si Kagawad Libby Santa Ana kan banuanin na Kalabanga, tayo ko din na pig-post sa social media sa sayang personal account. Igwasi din pangapudan sa mga Kalabanggenyos na dain na tangkilikon ang mga produkto sa Naga. Kung iguaman lang na sa Kalabanga na sana magbakal, tagaro ibaan dalagan kan Naga, bakong friendly sa mga neighboring towns. O, lalo na Kalabanga, po dahil digdi sa implementation kan e-salbar na magamit nga ni QR ID. Tamang-tama, Kagawad Libby Santa Ana, live kita sa 97.5 OKFM, pati sa TV, live kita tabi, Konsyal. Kaya ba nakulig di sa studio si SM Olive Pardo Bargais. Good morning, Kagawad. Kalabanga, kung pwede, si mga gustong magsaot sa Naga, dahil na magpanaga, imbis sa Kalabanga na lang magbakal, ano kayong katindihan sa imong pangapunan tabi, Konsyal? Meron tama sa naman po. Tama sa naman po ganyan. Ang biga po doon baga sa to, kung saan kita yaon, kung pwede, dumana sa na magbakal. Kundi, gano'n na ang tinda sa kuya, para big post ko ini, send ng big post. Bako, man po ini, sa kung kagustuhan ini kang Naga, pwede ko pong mabasa. Opo, sige po. O yan po baga, ang kainda po ng big post. Dahil manya ko po kanina nag-aaram, kundi may amigo akong taga City Hall, big forward pa po. HERTF Policy Number 001. Subject, Updated Entry Protocol to Naga City. Basahon ko po ang Article 3. Entry of persons residing within the province of Camarines Sur. Bicol po. Ang paglaog kan mga tao na nag-iirok sa laog kang probinsya kang Camarines Sur. Section 1. Requirements. Person who are residents of ang mga tao na nag-iirok sa Camarines Sur, sa luwas kang Naga, na malaog sa Naga, dapat igwakan mga arog kaining dokumento. Primero, valid identification card. Validong identification laog ka sa Naga. Tingdama na ma-implementar. Number 1, show complete documents at the City Border Control Security Unit. Personnel. Show, ipahiling ang kumpletong mga dokumento sa syudad, sa border o linderos kan syudad. Control Security Unit. Grupo na nagko-control. Personay. Number 2, proceed to place of work or valid or residence. Ano banduan po? Ano man, arin man ako duman sa la? Kundi digdi sa boundary kan kanaaman Naga na inaagihan kan mga taga Kalabanga, may nagbabagat diyan tabi, Konsyal. Mayo po, kundi kung babasa ko man sa indang ganyan, si Malag tinda. Nakalag diyan sa papel, ang effectivity kayo, October 5. Ang gustong sabihin po kayo niyo, bako ako ang basulo ninda, tinda baga mga profesor, mga abogado, graduado sa UP kung ano, di pa kayo nindang English ninda. Tano man ta ko ang pagbasulo ninda. Pero tinda nag-forward ka sa ko, tinda nag-post. Bako, manako, sado. Pero sige, Angel Presal sa kuya, ni Ali, na ibaman da ang meaning ka to, bata daw po. Ang meaning da kayo to, para to da sa mga malaog, kami laor. Dili na agan mo ko tado man for residents of Camarines Sur entering the within the border or in the border, amila or border. O di kabali ang Kalabanga, ang piliw ano. Para ako nagbabasa, ang sa indang pinsurat, ako ang anggutan. Oy, Konsyal,
Ini pagapunan mong ang mga taga Calabanga sa Calabanga na sana magbakal, taigwaman sana ng produkto duman. Ano ni suportado man? Ay, kuyan po bagayan. Ano po yan? Personal ko sa naman yan ng opinion. Oo. Saan ko tinda? Sa kuya maningol. Kundi sa amigo man kaya ninda ng radio announcer, pick up dyan sa wall ko. O labot ko man. O di mag-push ka man sa wall mo na kung gusto mo. Kaniri ko ba gani? Oo. Nakapublikar da. Ay labot ko man, labot mo man. Oy, Opinion ko ni. Konsyal, ining pag-obliga na dapat iguanin QRID o ang mga taga Calabanga na bago ka makakalaog sa mall o ano man na business establishment, kaya po hanggang... Uy, kan Subagon, masupog sinda. O si Mayor Ligasyon, ano ang pigtaram kan Subago? Duman sa balyong staff, duman sa bagong radyo. Sa balyong radyo, nagapararibok sinda. Malinaw baga? Ang pigsasabi duman, pighagada-akan mga negosyanteng taganaga na dapat mandatory ang paglaog sa mga establishmento may isal barcode. O nagtaram baga duman sa sarong official kang Naga City Chambers of Commerce na pigtutok do ninda na saro sa nagugusto. Nagnigar, amo umingaya ang gusto minga bakong mandatory. Dapat nga negosyo minga naapektuhan. Kasi mayo nga ning kakayahan na mayo ning Android, pwede man nga magsurat. Optional niya si pigahagad ni kung di kagustuhan ng nga kansudat o rewind ninda. Interview kini. Dahil mo po ko nakabayo sa urulay para wall ko ni. Dahil bot kong sabihon, ang mga residentes kan Calabanga, dahil kumbensido kayan na magamit ng QRID. Igwaman, dahil ko man po pigagabos. Ang sa kuya, sabi ko po nga, personal kong opinion. Ikumbintido sa ko, salamat. Ikuha man dyan kulbimo na sin polisiya, respetado ko man. Respetar man nindan sa kuyang posisyon. Yung mga kami kaparadaram ninda. Na, good governance. O, di respeto mo ako. Good governance ka ito. Saka, bako kung kasalan po ko ng pakasurat ninda kang English sala. Okay. O, di magbalik ninda naman sa professor po ninda. Maputo ninda kung tama o sala. Okay. Okay. Councilor, maray na pagkaaga po si Olive Pado po. Maray na pagkaaga po. Opo. Salamat po. Dakul po talaga nagko-kontra. Urog na po itong mga abogado igdi sa Laucan, Ciudad ding Naga, ning nag-file ning kaso. Ini pong unconstitutional Isalbar Ordinance. Ano po ang masasabi mo kani? Dahil ka nila naiintindihan, kung mag-start sila sa liblib na lugar, itong mga puno na mayo nga ning pansap na, pero mapabiin si umabakal dyan ng mulong o kung anong bagay dyan, kada iyang kaya. Mayo yung cellphone na kaya ng pag-iling ka nila, ang gabos na tao, may cellphone sa tao kayang QR code. Abala po baga? Kung itong talagang, kung ang pinakamagaling dyan, araman ninda, mataba ko upo kitang Singapore. Pwede mo baga magsurat, yung magdarang kadiring bullpen, pwede pa to. Ang problema po kaya ninda, pag igwang opinion ang iba, pinapakiaraman ninda. O araw ka sa wall ko, opinion ko man to, kontra sa inda, guilty na tulong. Lain po baga. Kaya man ako nagpa-interview sa radyo. Kaya man po ako nagpa-interview sa radyo, wall ko sana sa Facebook, man ako nagsurat. Magsurat man sinang kang limubihin sa aral daw. Sige po. Yan. Basta, okay, isa bagay tama ka, na talagang may mga pagkakataon na igwa man talagang dahil nag-aaram, lalo na sa paggamit kan mga modernong cellphone. So yan po yan, nagulpi ng mga negosyante, nagkukontra sa enda kayan. Apektado kanya negosyante sa enda, bako po kong eksperto. Kutrong po, personal ko sa naman ng opinion, nagusurat ka na ako sa wall ko. Sige po. Councilor, salamat po maray. Salamat po. Okay, yan. Yan si Councilor Libre Santa Ana. Garo na high blood si Councilor igdi sa Isalbar partner. Garo na high blood. Sa bagay, man iba-iba man ang partner, paninindugan about dyan. Kaya nasa sa iya man yan, kung iyo man yan ang sa iyang kung baga gustong sabihin about dyan sa Isalbar, sa iya man yan. Pero iba-iba kita, iba man pero ang... ako kumbinsido ako naman sa iya. Bako sa pag... tama tong example niya, yun mga madyan sa BMC, na mga ultimong pagbakal nga ng bulong dito tao. Itong mga sabihin tang dahil kayo naka-eskwela, Diyos talaga, mahilig mo man sa itsura.
minsan nga nakaabot ng naga, nakabitis. Kung nahagadan mo pa kan mga QR code na masabihin, ano yan? Nga ni, igo nga ning data o magamit ng cellphone, ito bagang Keypad lang, keypad partner. lang, dahil patatao, gusto lang, upload lang sa code Dahil receipt. itatao partner magpirma. Oo, dahil mag-text. Kaya medyo dapat talaga, sa iling ko, dahil ni dapat na maging itong obligado. Dahil maging mandatory. Sa iling ko, kung dahil kaya kan duman sa QR, kung di magpirma, takon iyo sa naman ang kaya. Sige, may report na magaling sa luwas. Bangon Banwan Report! Yan sa linya, si Danny Arios. Danny, please come in. Antes sa kanila pang balita, isumpay lang dyan sa LGU Kalabagan at pagsanin resolution ang sanggol ng bayan kang Kalabagan na magsuway ang ibang munisipyo kan na membros kan Coronado Development Council. Ang resolution, magpurma sila ni sisterhood sa signal sa connectivity. Inikabali sa asistensya na pigtaw kan LGU si mga kulang na pinagdagdagan sa ibang mga may connectivity nganing kada eskulan dapat ibang mababa sa 100 Mbps o kaya man megabytes per second power kan sa iyang connectivity. Nadigdibaga sa mga sekundaryang eskulan sa Naga, ang Camarines National High School, Naga City Science High School, asin ang Mercado High School. Ining Science High School, igwang pa yung Madrid Mbps. Alagad sinan may halang ka na numero ng estudyante sa online classes. Sa Bicol, ang sabi ni Director Sadsad, 10% sana. Anaga, nasa more than 20% ang nasa online classes. Kaya ang ginibukan LGU, kasapagi kan City School Board, siguro man ki Superintendent Bani de Guzman kan sa mga kaulay, nagtabang man sa Dependaga ang City Hall, tangarig mas makusog ang saydang signal. Although talaga din madidipit na maibitara na may minsan nagpapalpak ang ibang internet provider. Dahil maibitaran. Ang sabi nga din maski gura nung buladas sa mga advertisement kan ibang mga provider, dahil mangyara na inali. Mapigalimbawa nga ni sarong Sky Table, si mga advertisement, ngunan, gulpi, ang nagreklamo. Yan tabi, Ron and SM, ang dugo na balita niya to, ako po si Danny Aurios. Salamat, partner, Danny Aurios, sa imong report na yan. Napasisa ka na, pare, Dan, igwa kami ng may pig-ulayan kami ni SM Olive, Iyo, partner. Na, kuyan, interesting issue. Hoy, partner, may nag-text idi. Good morning, ma'am. Grabe naman ang kaartihan sa market. Si Enot, hinanapan ng face mask. Sunod, face shield. Ngunya naman, card, puon nga ni, nag-lockdown, mayo ako na bentahan, nag-COVID na mga tindera, maray pa ang taga City Hall, kadakol, yaon sinda, sa inda ang COVID, mayo sa market. Nakakapiko na ang gibo kanaga. Pwede, gusto, ikaw man nag-text ka na sa kuya, ano daw kung magtugot na magpa-interview ni daw, wala na magpabisto. Pwede man, partner. Maging concerned citizen na lang, may nag-text man sa kudigdi, kuya abusado magsita ang mga market guard na igudan senior citizen dahil nalaman na pag-respeto si senior citizen. Igudang talaga, nga na dyan nagbe-video na taga-media, ay pagtutok do si taga-media. Ano nga mga video mga ngayon? Hindi, abo, laman na videohon. O kaya, punanta kayan si Mon Florindo. Oo, magkakitan na number ni Mon Florindo, partner. Para maaraman kung ano man ang patakaran pag naglalaog luwas dyan po sa Merkado Publiko Kanaga. Kaya lang, naghahagad na naman yung komersyal. Iyon na naman.
Makomersyal ka na naman. Sige, paunrad na ka. Sige, at yan, mga tugang, mabalik kita. At yan, baka makaulit na si Monflorindo sa mga may reklamo dyan sa Naga City Public Market. At yan, mabalik kita. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ng karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak, herbal supplement syrup for kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lubod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City. With telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Royce Coffee. Mary po, takot marintong po. Dati po talaga hindi po ako makatungo. Na araw-araw ko po pag-inom ng Royce Coffee po tumaling po ng aking bayawang. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Royce Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Mga kababayan, ito po si AB at ang kantang ito ay inihandog ko sa lahat ng deboto ni Ina. Pagkagising sa umaga, pundisal ang almusal. At sa pagdating ng merienda, pundisal ang kasama. Basta tayo'y magkasama, ang araw ko ay sumasaya. Sumbaro asin magugma sa pagselebrar kan kapista ni Ina. Hali sa Atlantic Bakery, Naga, Pili, Iriga, Nabwa, Calabanga, Kiburak at CBD2. Paglingawa ng Atlantic sa pista ha, may bisita. Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Portia Andrade. Sumasakit yung ulo ko. Narinig ko sa radyo, Santon Plus. Sinubukan ko magamit. Ngayon, yung ulo ko hindi na sumasakit. Maraming salamat sa Santon Plus. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus. Ako si Carmi Pagayunan. Namamanhid yung ako, yung balikat ko. Sinabi ng kaibigan ko, try mo yung Santon Plus. Naging magaan yung pakiramdam ko sa katawan ko. Hindi ko na masyado nararamdaman yung pangangalay. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Ang balitang lavada. Tag-ulan na po, kaya ang damit mangangamoy kulob. Ew! Back to you, honey! Don't worry! May Surf Sunfresh. May anti-kulob technology na kayang magpatalbog ng amoy kulob. Kaya ang damit, malinis at mabango. Kahit ipatayo sa loob based on lab test. Lahat yan sa presyong wais na 550 SRP. This just in! Ang labas sa surf, iwas sa amoy kulob. Bango! Kulob-free linis ng Surf Sunfresh. 550 SRP lang. New Lifebuoy antibacterial soap, now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas in one roof. Bodega Home Plus, Elias Angel Street, Naga City. Ikaw
ba ay naghahanap ng tailoring services or patahian na affordable within Naga City? Ang BFM Tailoring Services ay nag-offer ng iba't ibang tailoring services na maaari mong ipatahi tulad ng uniforms, wedding gown, jersey, bags, caps, ragged outfit at customized face mask. Ang BFM Tailoring Services ay matatagpuan sa Harana Street, corner J. Hernandez Street, Naga City na may branch sa Peñafrancia Avenue, Naga City. Owned by Mr. Bernard F. Marbida Sr. Santon Plus Herbal Capsule. Mark Johnny Salvia, taga-Buluang naman siya. May history ako ng hydrocephalus. Later on, yung bukol sa right head ko nawala. Thank you sa Santon Plus at nagaling ako. Try nyo gumamit ng Santon para gumaling din kayo. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin, bigay. Pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. New Lifebuoy antibacterial soap, now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Are you getting your top oral care needs? Get it with the new Close-Up All Around Fresh. All-in bacteria fighting, cavity prevention, plaque lifting, and deep cleaning with regular use. All-around oral care for all-around freshness with a new Close-Up All Around Fresh. Isang mensahe ng pag-ahon mula sa Cobra Energy Drink. Bangon na sa pagkakatulog at pagbagsak ng kabuhayan. Matatalo rin natin ang pagsubok. Simula na ng biyahe, hindi lang ng sasakyan, kundi ng buhay tungo sa pag-ahon. Bukas na, hindi lang bote ng Cobra, pati ang daan tungo sa pangarap. Ngayon, panahon na nating bumangon. Cobra, #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Cobra, the #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Have a delicious Christmas with Lady's Choice. Gusto ko, okay ka. Bangon Banwan! Bangon Banwan! Salamat, Noliboy, sa imong commercial. Pick-upo ng ko SMO Live si Sermon. Kundi na kun, yung nagaling man, baka mag-simbag lamang. Sermon, good morning. Pwede kami maka-interview, Sermon. Yan. May talaga si Sermon. Automatic. Dawa naka-live na sa Toyang Orolay. Automatic, pwede. Sige, Sermon, good morning. Live po kita sa 97.5 OK FM. As in man, live kita sa television sa PBN TV5. Kaya ba nakunig din sa studio si Ma'am Olive Pardo Bragais. Sermon Subago, may mga text, mga reaksyon na pinapaabot di sa Moya. Not, igualing concerned citizen na senior citizens. Medyo arrogante po daan mga market guard ta sa pagsitakan si mga naglalaog na nagtitisting na maghagad nin QR ID. Sunod naman, igwapo nin mga reklamo naman sa Semo Ma'am Olive. Ano naman ito si Pigbasa mo Subago? Ang sabi, grabe na ang kaartehan. Kang market guard, hulita kung ano-ano ang hahagad sa inda. Sige po, Sermon, yan po ang mga concern. Ano po ang sa imong masasabi about sa mga bagay na yan? Primero po, hello? Sige po, Sermon, naka-live na po kita. Yeah. Primero po, ordinansa na yan. Ang mandato ta po, ipasunod yan dahil kung dito na ipapasunod, kita man po ang mamugtak sa alanganin. So, opo, sige po. Magkaikwaning dry run, nangarig sa full implementation po sa October 18 of 19, mas mapakaray sa sistema. Isip naman po, bagala na kung ano man ang bago, medyo may kadikisilan sa pagsunod, sagot si nagpapasunod. Kaya may man pong perfectong sistema sa ginaban. Kaya ako po minahagan ng dispensa kung may mga inconvenience lang post ako na naghagad ako dispensa kung may mga inconvenience sa paghalat, sa pagpila.
Totoo po yan. Kang Webes sa Biyernes, nag-dry run po kami ka itong isalbar, itong scanning kang mga QR ID o QR code. As in, piglift mi ang kang Sabado. Sa testing mi kung ano si mga adjustments na gigibon mi. As in, may mga nanudan po kami duman. As in, kadakon man pong nag-feedback sharing man po sa Saido. Sa parte pong yan na sinasabi na may mga arroganting gwardiya, malinaw man po ang sakuyang regular na meeting sa mga gwardiya, instruction na importante po itong pagtaong galang, pagtaong kortesiya. So, kung may mga naobserbahan mga gwardiya na halangkaw talagang boses, ako ng question niya, pero dahil man niya yan tigtutuyo na itong magpaabaw-abaw baga o kaya mangsilyak. Pero po kung sa pagmatik ang publiko na talagang nag-aktong arrogante siya o kaya maito o kaya manlain si Taram, ipagpaabutulos po yan sa kuya sa aksyonan ka po yan. Mga kairibanan. Opo. Linawag ta lang, sir, ining ginigibon nindungon yan sa Naga City Public Market o Naga City People's Mall, linawag ta lang si mga nagdadyan aral daw, sa mga panahon ngunyan, data pa po ini-implement 100% ining paghagad ng QR ID. Partial implementation lang po dahil kan pag-meeting ko po sa Naga Market Stallholders Federation, diba sa mga presidente, ito nagkatira. Pinagmarhay mi na bako ining pagkatapos kaning dry run, ipagpadagos mi na itong implementation. Sa pagtubod mi po kaya, ang mga stallholders, si mga vendor, si mga trabahador nila sa tindahan, plus ining mga porters, pati itong mga suppliers na gikan sa Manila na lugar, mas nahaloy po ang pagtiner nila sa merkado. Kaya po yan nababa ni 6 o 8 oras. Kaya ini po sipig mabantayan ta na mayo ning makalaog na posibleng makaulakit. Kaya pinagmarhay mi po na ipahiling sa publiko itong samuya kung pagmakulog na kami mismo paglaog mi digding pati si mga empleyado kang MEPO nag-agi po duman sa QR scanning tangarig ma-alerto kung sakali man contaminated o kaya infected si sarot man sa muya, mag-trabahador ka, mag-empleyado ka sa MEPO, mag-stallholder ka, vendor, porter o kaya supplier, ma-alerto po si ito pong contact tracing team. Okay. Sir Mona, good morning. Si Olive Pado po ini. Opo, good morning po. Arami na ang Merkado Publiko kan Naga nagsusunod lang urog na po sa mga ordinansa kan lokal na gobyerno kan siyudad ning Naga. So ngunyan tabi Sir Mon kan nagtalikod na mga bulan po baga may mga nagpositibo urog na po mga empleyado kan Naga City Public Market. Ngunyan po, kumusta na po kamo diyan? Sa ngunyan po halos mayo naman pong sa muya nag-positive po. Kaya salamat sa Diyos. Kaya doble ingat po kami digli. Isin mo po kaya. So, kadaklan na nag-positive si mga kolektor. Sa direkta po kay asindang nag-aatubang sa tao. So, nag-urulakit po duman sa mga kolektor mi. Kaya pinagmarami po na ini po, sinda po mismo, pinasunod ni po digli. Sa kabos ng stallholders vendors, kaya puhan may gamit kaning face shield sa itong face mask. Tapos regular na naguhugas ng kamot sa kung nag-alcohol. Tangarig maibitaran sana itong posibleng ulakit pa kung igwa pa man. Opo. Sa hiling mo po sa paagi kang isalbar, mapapadali ang gigibo na contact tracing sa masaraod po dyan sa Merkado Publiko Kanaga? Bako sa nangani pong mapahidali si contact tracing, kundi ma-alerto po kung sakali bagang may LSI na nagdulag sa facility o kaya positive na siya mismo, ini pong QR code, na-alerto po yan. So automatic na dalagan duman sa central system, ma-alerto po na may naglaog digdi, may malaog, ma-attempt maglaog, kaya sa muya pong din yung papalaogon. Pero ma-alerto na yan sa
central system po kaining isalbar. Sige po, linawon ta lang na pag mayo ning QR ID o QR code, magtaganaga o bakong taganaga, day po papalagon sa Naga City People's Mall. Kami po, medyo sa parte pong yan, takon talaga nagsakripisyo man yan, mayo pating transportasyon mo yan. Kung minsan ang iba naglalakaw para makasaot. Pinapalaog may manggiraray, kaya lang manual lag booking sila. Ayun. Kaya pigiin ganyar mi po na maraot, madali man lang mag-register ba sa application kang Isalbar. Tapos kung makan cellphone, ipaprint mo yan. Tangaring day ka maabala. Ang paglagbok po baga, ngaran, si address, si edad, si cellphone number, tapos ito temperature ka pa, isusurat. Kadakol pong requisitos. So maabala. Kaya nag-iwa po kami digding registration desk sa activity center. Si nagsaod na mayo pa, pwede magdikti. Si mga stallholders, vendors, pwedeng magpa-rehistro po. So igwa manggal kita nin considerations, lalo na duman sa medyo mayong knowledge pagabot digdi. Lalo na kung mga senior citizen na kayo na dahil talaga tatao gamit nin mga Android na cellphone. Iyo po, gigiyahan mi sinda, pati man nga ni pag manual booking, gigiyahan mi po sila. Tayaon po kami dito para i-facilitate itong convenience kang pagsasaod po dito sa People's Mall. Sige po, last na lang, ikaw kita nin box o drop box dyan na pwedeng bugtakanin mga complaint just in case igwanin mga gustong reklamo na sabihin tang mga medyo napapanlingaw na mga market guard na kung magsita sa mga naglalaog dyan medyo abusado, tabi, sir? O complaint list kayo na lang, pag-give ako din yung box. Pero open man po ang open man ang Facebook account ko. Pwede niyang hilungan itong Ramon Florendo. Mas mabilis po yan, i-PM sa kuya. O kaya sa maski nga sa Naga Smiles to the World, pwede po yan may mga mensahe po kay Mayor Son sa Facebook account ni Mayor Son. Po-forward man niya sa kuya ni Mayor Son. Tangaring maaktuaran ta antimano. Iyo po. So, complain po tabi. Tanganing may aksyon tolo. So, kung mag-conduct ng investigation, dipisil man na basang ka na sana magdesisyon na mayon yung patas na pag-imbestiga. Tama po, tama po. Sige, igwa pa digdi, ining nag-aagi na digdi sa overpass? Hindi ba kan mariklo mo na malagbas ka digdi sa may Cabral Bicolandia Supermart? Nag-aagi na dyan, pagkahagada ng face shield. Ano po? Ang nag-aagi na dyan, mabalyo lang na nakamoto, dapat nakasulot face shield. Ay, day man po, Garo. Pag masakat po, Garo, pag masakat sa rampa, pasiring sa second floor, sa third floor, talaga pong papasulotong ka ng face shield. Kung ayaw kang face shield, posible po kung first time ka, di papalaugong ka manggiraray. Pero a-advisean ka po na igwaning IATF policy na sa mga merkado publiko, sa mga mall, sa mga opisina kang gobyerno sa pribado na close, kay puhan magamit po ng face shield. Sige po, sir, malinawan ang signal ta dyan. Dyan lang sa baba, makusugon ang speaker dyan, nakapalibot sa Naga City Public Market. Sa imong mensahe, malinaw na nadadangog dyan kan mga tugang ta dyan sa public market. Iya po. Kaya ako po nagpapadyos mabalos po sa Indo, sa mga partner mi sa media, sa urog na po sa Indo, sa sa TV, sa radyo, na katuwang mi po kamo pag diseminar ka ng mga importanteng impormasyon para mas magian sa kudmaray ang pagkasaod tadi sa Naga City People's Mall. Kaya mabalos po, mabuhay po kamo, maray na udto po. Yan, mga tugang si Sir Mon Florendo. Okay, Rapol. Madali yung partner ang oras. At least partner, ang tagapamayukan na Naga City Public Market, naintindihan ta na kung taano pinapautob ang nasambit na ordinansa kasuguan yan kang LGU. Yan. Uy, madali lang oras mamuli. Makakautang na naman kita kay Sir Bert. Marapol kita. Ito pala na salod siguro next week na ito tapos may nakakakan Oo. Tanganing adalan taning gusto kung anoan na magiging sistema.
Okay, anong sa tuyong question na Mamulib? Ang aapo na ninda mo na partner, ang 0995-027-3997 and ang Globe 0950-049-7596. Ang sa tuyang kahaputan, sisay na konsyal, ang daikumbinsido sa isalbar up igdi sa laog ka na syudad ning Naga. Oy! Kim, si paabot daw cellphone. tabi ka cellphone, Kim. Nawalat niya. Pag may pati tulos ning nag-upload, pasensya ta makakautang kita kay Sir Bert. No? Pag may tulos nag-upload, sa kuha na lang, sa otro... Oo. Pero partner, sisay na konsyal, ang daikumbinsido partner sa isalbar up na pinapautob igdi sa laogan syudad ning medyo Naga. naanggot subago. Kasuro subago lang po mga tugang, nakaulay miyan igdi sa samuyang programa. Mag-aapod po kamo sa 0995-027-3997, siring man sa Smart 0950-049-7596. Okay, partner? Madali. Sisay pong konsyal ang nakaulay mi kasubago na dai kumbinsido Yan. sa isalbar na pinapautob igdi sa laog ka na syudad ning Naga. Sige, Iba na, pwede partner? na. Pwede na mag-upload at bukas na. Yan, naputol-tulos. Naputol, partner. High-tech kaya ang sa tuyang mga kagamitan igdi sa istasyon kaya day tulos madurdot-dot. Ano na yan, partner? Taday mo na ako ayan. Naghangbaga. Iyag magkanagahapon na nila. Ikaw nasisimbag. Nagahang. Hilingin na, partner. Sige daw po, apod ka ulit. Oy, sa satuya pala na mga paraan tabay. Good morning. Diyan po sa Banwaan ning Milaor na nagdadalan po sa TV. Ngunya na pagkaaga. Go ahead, partner. Hello, good morning. Hello, Ron. Si Simoning Barkada, si dating Vice Mayor. Dating Vice Mayor, partner. Dating Vice Mayor Loyaga, sir? Si Ron, si Levi, sandaanan sa ko yung amigo magkakawat kan Kalabaga. Kundi dahil ako pagtawin Ron, naugbalan ko kan doong programa ni sige po. Salamat Sige po. Salamat. Yan, thank you. Ganan ako ta si sir, kaso itaon na lang da sa iba. Yeah. Sige, thank you po. Thank you po. Kagawad, yan. Dumaan na lang kay Papa Bert? Kay Papa Bird na lang suod na kita sa oras. Sobra na kita? Halabaon pa ang commercial partner. Sige po. Okay. Sa Lalo Technical, Nuli Makawili, Sinman George Nicledera. Kami po ang sendo mga lingkod. Ako po si Olive Padre Bragay. Iniman po si Ron Enon. Salamat kan sa endong pagantabay. Bangon Banwan! Ang bongkaras kan pinaka-presko asin nanginginutan ng mga bareta kanaldaw. Bangon Banwan! Maarangkada man ang mga reports hali sa OKFM News Patrol. Mata na kamo, asin sarabay kita sa Pagbangon Banwan! Gusto ko, okay ka. Ang Registration of Ownership of Agricultural, Fisheries Machinery and Equipment o ROAME ay isang pagpaparehistro ng pag-aaring bago o dating gamit na makinarya sa pagsasaka at pangingisda. Sino ang dapat magparehistro? Magsasakang may-ari ng makinarya o equipment, rehistradong kooperatiba at asosasyon ng mga magsasaka, pag-aari ng gobyerno at pribadong korporasyon na nakarehistro sa SEC, DTI, DOLE o CDA. Benepisyo ng ROAME. Maaaring makakuha ng insentibo o subsidiya. Maaaring gawing kolateral sa pag-utang. Maaaring mapadali ang paghanap sakaling mawala ang makinarya.